بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان
فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. إن الحمد لله نحمده. Masya Allah, hanya radio yang kasih kita suara dengan informasi terupdate. Kini, radio bisa diakses untuk berjuta faedah. Hiburan Al-Quran, ilmu agama dan dakwah Islam, teknologi dan dunia kesehatan, serta bisnis dan promosi. Alhamdulillah, radio kini lebih inspiratif, mencerahkan, dan menghibur kolbu. Radio dakwah. Kemajuan teknologi, informasi maupun elektronik, media, dan yang lainnya sesuatu yang tentunya untuk menyebarkan dakwah sunnah Rasulullah SAW, dakwah tauhid yang mubarakah, dakwah ilm, ya, yang sesuai dengan pemahaman salafus saleh. Maka tentu kita semua dalam hal ini untuk saling bahu-membahu di dalam menyebarkan dakwah melalui media-media yang ada. Media-media yang ada ini bukan hanya sebagai sebuah fasilitas untuk menyebarkan kesesatan dan keburukan. Akan tetapi ini juga merupakan kesempatan emas kita untuk menyebarkan kebaikan. Jangan sampai media-media ini kosong dari kebaikan. Dalam rangka membesarkan dakwah ini bukan untuk membesarkan nama medianya, nama radionya, nama televisinya, bukan. Tapi yang kita ingin besarkan adalah dakwah sesuai dengan pemahaman sahabat Rasulullah SAW. Di antara manusia, kata Rasulullah, ada yang menjadi miftah, kunci pembuka kebaikan dan kunci penutup keburukan. Maka kita ingin menjadi kunci-kunci yang membuka manusia kepada kebaikan. Dakwah sunnah mengajak manusia kepada jalan Rasulullah dan para sahabatnya. Radio dakwah, satu suara berjuta hidayah. Pesan layanan ini dihadirkan oleh RTVC, Asosiasi Radio TV Islam Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-thayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Ikhwani wa akhwati fillah rahimani wa rahimakumullah. Para Radio Muslim Jogja, pemirsa Niaga TV dan juga Haku TV, rahimani wa rahimakumullah. Insyaallah pada malam hari ini kembali kita lanjutkan, kita sambung lagi tahsin kita. Pada pertemuan sebelumnya kita sudah membaca surah At-Tahrim, surah terakhir dari juz 29. Terakhir kita membaca dan kita simak ayat ke-4. Insyaallah kita lanjutkan ayat ke-5 dan seterusnya. Silakan persiapkan mushaf Al-Qur'annya dan disimak. Dan insya Allah kita akan tunjuk secara urut peserta yang sudah raise hand di Zoom meeting room. Dan silahkan bagi kaum muslimin dan muslimah yang ingin mempraktekkan bacaannya bisa bergabung pada Zoom meeting room yang linknya sudah tertera pada bagian deskripsi maupun bagian bawah layar kaca Bapak Ibu sekalian. Baik, kita mulai dari peserta yang sudah raise hand di Zoom. Nah, yang pertama silahkan bisa dimulai Ibu Wati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Afwan, Pak Ustadz, ayat berapa ya? At-Tahrim, ayat 4 atau 5, Pak Ustadz? 5. Ya, Pak Ustadz, mohon bimbingannya, Pak Ustadz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Ro-nya tebal lagi. Nior. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Asa rabbu in talaqakunna an yabdilahu azwaja. Yubedilahu. Asa rabbu in talaqakunna an yubdilahu azwaja khairam minkunna muslimatin mu'minat dari minkum ya. Muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin dari mana tuh? Muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihat. Dari mana Pak Ustadz? Abidatin saihatin abidatin saihatin sayyibatin abidati abidatin saihatin sayyibatin wa abkara. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum dari anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nasu wal hijarah waquduhan nasu wal waquduhan nasu wal hijaratu 'alaiha waquduhan nasu wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tazirul yawm. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Naam, barakallahu fiik. Wa fika barakallah. Jazakallah khair Pak Ustadz. Sehat selalu Pak Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, berikutnya silakan dilanjutkan Ummu Nurul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz.
Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anharu yawma la yukhzillahun nabi. Naber. Yauma la yuhzillahun nabiyyi walladzina Ulangi. amanu. Nabi Ulang ya dari awal, fathah. Ustaz. Yauma la yuhzil Yauma la yuhzillohan Yuhzillah. nabiyya. Yauma la yuhzillahun nabiyya walladzina amanu ma'ah nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. 6. Cukup. Barakallahu fiik. Wafik barakallahu Ustaz. Jazakumullah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik, berikutnya dilanjutkan Abu dan Ummu Faiz. Naam Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil. Ya Ustaz. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal Nun tasydid dipanjangkan gunnahnya. Nama Ustaz. Ya Ayyuhan Ya Ustaz. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Daraballahu masalan lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdaini min ibadina salihaini nafsu Ustaz. Kanata tahta 'abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma minallahi syai'a wa qila adkhulan nar ma'ad dakhilin
وضرب Naam, الله cukup. apa ya? Baik, barakallahu fiik. Ustaz, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Naam, baik, ahsanti. Barakallahu fiik. Fika barakallah, jazakumullah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, berikutnya silakan Ibu Juwaria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal maut. Ya Ustaz. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi rahmani ma tara fi khalqir rahmani min tafa'ut Rahmani kasrah. Ma tara fi khalqir rahmani min tafa'ut farji'il basaru hal farji'il basaru hal tara min futur summarji'il basaru Summarji'il basara karrotaini yang qalib ilaikal basaru khasiyaw wa huwa hasir. Naam, cukup. Barakallahu fiik. Barakallahu Ustaz, syukran Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berikutnya silahkan Ibu Yani.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaqad Zayya. walaqad zayyana Jangan ditahan. Cukup tekan. Zayya. walaqad zayyana as-samaa'a dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lis-syayatin. Ulangi disambung. Masabiha wa ja'alnaha. Walaqad zayyana as-samaa'a dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lis-syayatin wa a'tadna lahum azabas sa'ir. Ain. Wa a'tadna lahum Pantulkan. wa a'tadna lahum azabas sa'ir. Sa'ir. Wa a'tadna lahum azabas sa'ir. Ulang, Ustaz. Lanjut. Walillazina kafaru birabbihim azabu jahannama wa bi'sal masir. Idza ulqu fiha sami'u laha Idza ulqu fiha sami'u laha sahiqan wa hiya tafur. Takadu tamayyasu minal ghaiz. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum qasanatuha alam ya'tikum nasir. Naam. Barakallahu fiik. Wa fika barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, Ibu Salma silakan dilanjutkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayat berapa, Ustaz? 8 ya? 9. Di minal gaiti. Oh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Taqadu tamayyasu minal qalu bala kad ja'ana nasirun fakassayna. Qalu bala kad ja'ana nasirun fakassayna wa qulna qalu bala kad ja'ana nasirun fakassabna wa qulna ma nassalallahu min syai'. In antum illa fi dhalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Sa'isa fathah. Ma kunna fi ashabis sa'ir. Baik, kunna panjang. Ma kunna fi ashabis sa'ir.
Fa'tarafu Ro. Fa'taro. Ro jelas. Fa'tarafu bisanbihim pasuhkan Ulangi, disambung. Fa'tarafu bisanbihim pasuhkan li ashabis syair. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi Rabbahum bil ghaibi. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Barakallahu fiik. Barakallahu Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ummu Abdillah, silahkan dilanjutkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayat berapa, Ustaz? Ayat 13. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa asirru qaulakum abidharu bi. Roknya tebal kan. Wa asirru sirru. Wa asirru qaulakum abidharu bi. Innahu alim bidati sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihim wa ilahin. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqih. Famshu fi manakibiha wa kulu Famshu fi manakibiha wa kulu rizqih wa ila nusyur. Amintum man fis samai ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Amintum Ya, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ustaz. Jazakumullah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Ibu Desi silahkan dilanjutkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayat berapa ya, Ustaz ya? Lanjutkan 18. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن بيض ما بيض أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه زي ريز أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه itu ada riz, ada z, pantulan hilang kan? أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. Naam, cukup. Barakallahu fiik. Jazakumullah khairan Ustaz. Naam, iya. Waalaikumsalam. Naam. Waalaikumsalam. Baik, berikutnya silahkan Ibu Ika. Assalamualaikum warahmatullahi Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratim mustaqim. Sawiyya, tekan ya-nya sawiyya. Amman yamshi sawiyan ala siratim mustaqim. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumul sam'a wal absar. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Qalilam ma tashkurun. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul innamal ilmu indallah wa inna
innama ana nadhirum mubin. Naam, barakallahu fiik. Wa fika barakallah Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berikutnya silakan Ibu Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Afwan Ustadz, ayat berapa lagi Ustadz? 27. 27. Falamma ya Ustadz. Naam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladzina kafaru wa qila hadza الذي كنتم به تدعون. Ulangi dari waqila hadza. وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. Ulangi, man huwa, jangan manne. Hilangkan pantulan. فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غيرا فمن يأتيكم بماء معين. Ulangi. Pakai bu. Dari mana ulang Ustaz? Dari awal? Qul ara'aytum. أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Naam. Barakallahu fiik. Wafika barakallah. Terima kasih bimbingan dan ilmunya ya Ustaz. Semoga Ustaz sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, berikutnya Pak Sukiyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasdurun. Wal qalami wa ma qalami qalam. Wal qalami wa ma yasdurun. Coba
Qafnya dipendekkan. Wal qalami. Qalami. Wal qalami wa ma yasdurun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran Disambung. ay ghaira. Wa inna laka la ajra. Wa inna laka la ajran ghaira mabnun. Mamnun. Wa in mamnun. Wa inna laka la ajran ghaira mabnun. Mamnun. Mam. Wa mamnun. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Wa innaka la ala khuluqin adzim. Fasatubshiru wa yub. Fasatubshiru wa yubsirun. Bi ayyikumul famtun. Maftun. Bi ayyikumul maftun. Inna rabbaka huwal a'lamu biman Inna rabbaka huwal a'lamu biman Inna rabbaka huwa Inna rabbaka huwa a'lamu biman A'lam. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili. Sabili pendek. Sabili. Inna rabbaka huwa a'lamu biman shalla an sabili. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fala tuti'il mukaththibin. Wattu law tudhinu fayudhinun. Baik, cukup. Barakallah. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, berikutnya silahkan Ibu Wilauka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan. Dari ayat 9. Ayat 9. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Waddu law tudhinu fayudhinun. Wa la tuti' kulla hallafin mahin. Coba huruf ta-nya, coba lagi. Wala tuti'
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم Ulangi عتل nya yang jelas. مناع للخير مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال Za-nya hadirkan. وبنين Za. أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم Nah, cukup. Barakallahu fiik. Taufik barakallah jazakallahu khairan Ustaz. Assalamualaikum Nah, warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terakhir Mas Adit silakan. Dari ayat 9 lagi ulangi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تطع كل حلاف مهين. Dari sebelumnya waddu. ودوا لو تدهن فيدهنون ودوا لو تدهن ودوا لو تدهن فيدخن ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على خرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين. Baik, Afan, ulangi tadi ayat 16. Sanasimuhu alal khurtum. Roknya tebal lagi, khur. Sanasimuhu alal khurtum. Nah, cukup sampai sini. Barakallah. Waalaikum barakallahu Ustaz. Jazakallahu khairan Ustaz. Iyyakum. Baik. Alhamdulillah kita telah menyelesaikan tahsin kita di malam hari ini. Dan malam ini ada 13 peserta yang praktek membacakan bacaan dan kita simak bersama-sama di malam hari ini. Alhamdulillah berjalan dengan baik dan lancar. Dan silahkan bagi Bapak Ibu sekalian yang sudah mempraktikkan bacaannya tadi dan masih banyak koreksi, silakan bisa diperbaiki lagi, dilatih lagi untuk bacaan berikutnya, dan diusahakan semaksimal mungkin agar tidak terjadi kesalahan
baik tertukarnya huruf, panjang pendek, salah harokat, dan seterusnya. Bisa diperhatikan, jangan sampai ada kesalahan-kesalahan yang ada dan kesalahan itu fatal hingga merusak makna ayat. Dan kesalahan yang bisa merusak makna ayat itu intinya ada 3, dan ini adalah lahan jali, kesalahan yang fatal merusak makna ayat. Yang pertama yakni mengubah huruf, contoh ha jadi ha, ain jadi hamzah, ha jadi kho, dan seterusnya. Lalu yang kedua menambah atau mengurangi huruf, seperti memanjangkan yang pendek ataupun memendekkan yang panjang. Lalu yang terakhir adalah mengganti harokat. Misalnya an'amta jadi an'amtu atau an'amti. Nah, maka 3 hal ini harus kita hindari semaksimal mungkin. Yaitu jangan sampai merubah huruf, jangan sampai menambah dan mengurangi huruf, dan yang ketiga jangan sampai mengubah harokat. Maka insya Allah ketika 3 ini hilang dari kita, dari bacaan kita, insya Allah bacaan kita sudah masuk standar bacaan dikatakan baik. Tinggal dipoles lagi untuk misalnya memperbaiki sifatul huruf, maksimalkan tebal tipisnya huruf seperti huruf ra dan huruf-huruf yang lainnya. Baik, demikian semoga bermanfaat untuk kita semuanya, dan insya Allah kita sambung lagi pada pertemuan yang akan datang. Kita akhiri subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.